Silchar along master degree kachar libom sarsing tokbi ame kejang pen burbeden. Karbirong asaramai dolamara malasi asan chomatum pen kilometer isi sosya jakiding tobarari kepan. Karbieng long ahempi di pualong ta drug sabe haklembang jumput tanglo. Karbieng long live Abirta ke lara to na phansita mini li sami juli bepe hin pen cardom pajiriglo cardom pine Abirta ang ton pen chethana mixina kiram tang there puni phaikre hinening vapor Assam University long master in education ke charli bom inud sarsing tokbi ame thanga dimalong mek ke jangpen burbedet posi Abirta nang pali Kalitang sarsing tokbi alangli inud lu ka charli hin ke thek sera bangphu alangli po men lake burasing tokbi lapen asar pia men lake kasang teronpi alangli hem lake wirwara hawar denarong alangli diphu government college longpen BA tangdet panapi master in education degree ka charli damje phanpura Assam University Silchar long an dampen charli dunlo Bonta alangli kopai ke lang no penanjo kopi koson penloni kedam tang theripo ni phaikre hini ening be bangke alangli methang me ke janga dimalong penamar burbedetsi bangso appear thepen che voijuilo O kardom carving long life kelang ratun don pininil tum non mat carving long life pen birwar desmet sate tok bierong dak arong amekar burasing tok bi ahem sidul dak tok bi hem isi ningduk Abirta ni tum carving long life pen pakrang poning tum mangalason lo inut ariso lapuan ke charli lo charli angdeng bihek pen lun lam temu lan ka chipaduk also alang lige mount senang English school pe silo charli lo schooling ke ladapen ke difu golf college lo so pc alang li degree pursue ji phansi alang li Assam University Silchar long an lang MA admission endulo la pen penenge mai ki jutsi aningkan lo la pen alang lige hadak do bompen alang lige lo charli asong same ala dak ke sengji alam do la pen ge patumi same alang li difu wang pusipu la pen difu wang pen ala dak lo charli asong do ben chingma ching sai si la pen abarim MLA Dharam Singh Teron atum thek muchot intellectual atum pen chingki je thansi Silchar pen sami tu ilitum karbi lo charli asong seng nangji la pen ilitum hada ke dodun pen ilitum karbi student tum dan so se siawar sai ke longji phanalang li penangan ke chesong dolo la pen lo charli hin sami alang li penangan dak bi war hawar pen ke alang li tai nudlo se la puson ke thek ke rio so patuwe bangalang li dak di furong so pipen tuwe jirlo porlang li hada Silchar lesi alang li ke do bohalong analang li palesi stami ning duglo pedabada bangke bajikri hini poranda alang li amek prang prederlo alada ke do bhara hema malik bang si betana palelo lada la son la so men thuthe der ma sinin tum hap theng dak si also funded budisi ke longdam Birta ke long pona tengke kalitang sarsing tok bihenlo rong isi along pen kachari ke thek na abang phulo lapenan parta alangli nini ni thoma prang setami methanga khei kereng verji lapen karbia khei aman apeng na hokta chilong dunangji pa ke mangpen Silchar long setami KSA aro ke sengdam japhanpura karbieng long arlo ke do ke thek kere tumpen chingki chingwa sai setami dengpon lo puta kalitang sarsing tok bia hema sora tumpen nang pachini dun to visi khotona delomanti inke pedap a khobor Abirta kelong thu bang ke ke no Abirta bang sinang le rong le jo ande lang lige la hadak ta lu charli asong keseng je lam do kesi la hai lam tanang che than bo mane KSA ta lang keseng dam pa lam ta acha per lam ta lang pima claim je ning hang acha pustame he di mane nang che than lap ti Kalitang sarsing tokbi ki thitang bang arpum hem an ka chiwanji phanpura Karbieng long Autonomous Council keja team Karbieng long atum Jasimet Numati MSc anparta KAEC EM retacing here hin pensetami bangso ki thitang abang arpum ke wanji long un anpen bor idun loputa Kalitang sarsing tokbia hema soratum pen nang pachini dun News report Bikram Teran Karbieng long live
dolamara borjuri economic lifeline kachehelat atowarpi kangram theklongsi ronga sarlapen mekaratum chingrumsi narosuni towarari kapang thaya sai kedengpon Thereponi phaikre thomarni dolamara malasi arlokedo ronga sar bangkep soselapen mekaratum chelangsi narosuni towarari kangram pikajo kepang thaya sai kedeng Nilitum Karbiang nong life apherangke Arjison rongphar kahomri dona hod Dwarbagori KRAA rapchun bang Martin Togbipen nangke thanduna tengke kedamtang penangan arni pen labangso towar ka chhela hod ingnam angnar chetong lokpen ke katnang aphong dupiklo lapen penangan natum arenga hu ke sulapen kapre ka kisung ka chetong lapuson ke dokok titia joksi rat akisung ka chetong along ke rabdun thekji mate iprang ke wang journey lapuson akisung ka chetong long le deja phansi ingnam kapang thaya sai dengpon lobosi pachini kadom kadang ara dona phan kadom bipajulo nonili kedo jalmara la pen borjuri ka silenga to warno sedo upotma pulutang te athipini da rong sar mai to jalmara malasi arong sar la pen 7 kevin pada me karatum la jalmara pen borjuri ka silenga to war long ala tum ram kang ram pik long sala tu ni pen bini ala tu ami thang ha ma di open enangan te lo pen bang sa to war panlo bang sa to war ki pana the la pen ko matselang to phan la bang so to war ki pa pan to man ni lang to me ka sini ji phani ha se me la pu ka bi rong sara me Adap chun ba ke hai ma tin ti mo lang phani ka ji phani ha wa apna ki ka beng long la sa na le phan ka do pi pa je lo la acha nali tu ma phan la bang so aram ke pan ma ni na ka pin khat bang do ma Ini tu mentang si pun kak, orang sah, mungkin ada dalam mana share lah orang sah, teman semua itu, jadi ane coba itu pasal lah, tu warga CD, kalau ni tu hai so CD tu mana, dan kita mungkin memang, tapi ina tikin tu kau terang le tong mam, so sekarang tong sah ini banyak, so sekarang sang itu lah, so koreksi tak sampai, so tidak begitu macam pantai dan macam itu panang senang angkat, itu semua itu. PWD lapen Forest Department atumta kepan pa me midati tia jok penangan kedam ke banga tuma kisung chethanun e pindolo Forest angkang ke parlo ajoke Forest Department atumsi towar pupu anat climber cutting feet inkoi mati 20 feet an panangji lasila hai asai raratum kepan pon jasemet rong asara maya phan towar ka jehela ratum kachuro setami pajirpon lo churo lo nasi non bang ke langli tum rat pen ke claim thor paklo ke claim nisen lo setami asor bang ke forest tum setami ini ke forest area si puri apot nasi forest tum tami la puthalon hini bang ke cipan bek nangi polo langli tum ta dai do naso bang langli tum ke claim nangi polo kita non bang ke claim bang Teklong le dalo non bang ke aja arjulang la bang so to war ka chelar hut penana tum ke ignar so na khur ka chitong do oh laso bang ke kacetong maju ka chetong lo laso da kacheleng la dolamara tu borjuri laso da kacheleng atum an bang ke la ke maju da chetong dolamara pen Arjison rongphar Karbiang long live Munit kechan ke jara poro hoj me hinwa sai anta ke klem mo me tanglo la sonsi non malom di phurong so pialo se tame angtan pen ke bang ke be ke che so tum ke bat pik pen a jok chong hi pen chenglo me hinwa sai ke klem pen Karbiang long phan nongno iki jo asai bidi kanglim pen klem bo ma sonsi theklong Lasonsi nonapor dipurong sopiar lo setami inut banghini drugs abe ha claim bangatung thang ka phire abe pin pen anar lo por setami tobar suding ki jui pen drugs ke jora sai ke claim pona sonsi theklong asila pusona sai lang no mate drugs abe ha claim bangatung jongsi jui jampulo tangte ili karberi soi jangatum aphan akana hok abe de jima athe nonapor lapuson drugs abe ha claim bangatung ki jumput pena jok karberi soi jangatum setami drugs ke job hai nang bat bom tangdo Nasila haya ke henwa sai pen ili Karbiang se janga tuma phan pa hilo nang ji pulo tangte Karbiang long ham phanga song ke do anatum tami arpu thetam do Jasemet lo charlia song tu Napozon drugs abeha claim bang atuma phan ritar lipsi Karbiang long pen angtan toy ji Athela pusona sai lang no ke claim atuma phan jong si lang lor lo pulo tangte ili Karbiang se janga tum e prang ke bang journey lo ke charlia hin pen chenlo akan ho thetam do kopji News Report, Karbiang Online. Amar Jivan adawai kinang ji atuma phan isi Abirta kemi. Bangso adawai non ke Karbiang long pen West Karbiang long along setami long pon ikji. Lapenan parta nanglina hok damde hem totlun pen nangli hem an nangke pathon kok mati home delivery our sai setami do ikji. Lasi humri ignon Amar Jivan.
da amar জীবনে দবাই কি চুপেনসি নমিলি ফুগার টিম বুনি নিটা কি মিলুন la so dawai chu che ko ge ni chu klen thi chu dan thi pen ke no la so dawai ki chu pen ki common the du pen si ni li chi thek lo ni li chi klo jam ni jok thom la som ta ni li long lo same amar জীবন na dawai ka channel pe la hai ki so ta ni li akiso be der lo Klar dakpen kachini jiapan troxy 5 hini trop pho 5 troxy nerkapalong humri ignon. A fashion show like never before conducting for the first time in Dipu, the headquarters of Karbi Anglong. A contest for the Fashion Icon 2023. Kalpana Devi presents Fashion Icon 2023. Ki khobor Assam, I'm Aradhana Sharma from MTV Splitsvilla Season 12 and I'm here to give you all an exciting news that for the very first time a beauty contest is going to be held in a beautiful place, Difu. A beauty pageant like never before categorized include Mr. and Miss, Kids, Teen, Misses and Trans. Hosting for the first time ever at Dipu town. Registration opened and the registration fee per contestant is only 1,200 rupees. Grooming dates are scheduled on 26th and 27th of March and the grand finale of the Fashion Icon 2023 would be held on 28th of March 2023. For more information, contact 70025 89558 60029 70261. Moscow along Kremlin a hinpen non ke bang GCT cheklo ninkan surhini rain ko rake thoma pharman India adet pen ke chari ponamai G20 amai pi along ka che tong dunja phanpura Russia President Vladimir Putin kedam ke bang ajai megalong ke thapon Halapu United States of America USA lapen arisang khotuma bangke Russia adet phan Ukraine adet pen ronji thur purajok ke sor ponji phansi un an pen kabor ipon padolo Kremlin pen kedam tang aroi pen amatsi Vladivostok or Rongsupi, Russia dera longkedo ponji, Yearly Economic Forum sitame G20 Summit India 2023, Chitia cheklo chengche prang ke pajut ponji phansi arni hot ponlo. Athema Putin a phansitame ke pasang lapen ing samjin miphun me etpen labang so G20 MIP India long China India son det thepo asong japo songjapia tum setame chitong dun rin DJ. Labang so G20 amai pialong ka chop hapona tengpen Vladimir Putin amit hang ari tengpen si chodeng dunglo lason tak thak sing Indonesia long kidam tang cheklo jon trok aprang conference long ke hapona huta amit hang si chodeng dunglo setame hala so ahura bangke US la penari sang ho tun pen ka che kroi tun de la pen ka che song ke dokko ko jok labang so ka chop hapona bangke pachirui juilo amit hang alarke Sergey Lavrov phansi adular pachetong dunglo Nason si kidam tang G20 Summit Rome along kibipon huta chetong dun de delo. Athe mahala so hutke Russia pen Ukraine pen ron kache danja phan kache siglo. US la peneri sang hotun aderatum Ukraine adera phan risim ke pali dunje phan pu kache parai pon paduko gajo Russia hin pen setame a od adu masap so kache lar pon doko gason si thekpon nonglo. International Desk Report Karbiang Live. Purkimo along Amen ka chethabdun India pen kabonda lamarjan kethom RRR All That Brits lapen the Elephant Whisperers bulam arjan India pen Oscar nomination along phan kangwai pon padolo labang so nong e lake theri niphai khre kethom urmier nisi pipajir ponlo Oscar Award pulote kaddo kabe lam arjan kaselam lapen lam arjan aning khangbang phubang phike do anta kachini nya bang avelo Lamarjan appear thialong ke thenai anong ipule hok ponseta henoni labang so Oscar Award phan lake Academy Award puta chini pon labang so nong elake peer thia dang pen Lamarjan cheparjan bang phi bang phuke do anaphan chapa me pensi nong e pajir pon po lase labang so nong eke kelong ki joy ki kali chenam lason si pening ningkan suri hini rain ko reke thoma pharman Oscar ano e ke pajir ponalong India pensitame angdung kitiang dengalong ke thom lam arjan an amen kele dun dolo la solong SS Rajamouli pen kabonda pon RRR pu lam arjan pen natu natu pualunjir original song ang dengalong si amen do dunlo la son si documentary feature alam arjan ang dengalong All That Breathes pu sonok sen pen kabonda pon sitame amen chepali dunlo la pen halapu Kartiki Gonsalves pen kabonda pon Lamarjan so The Elephant Whisperers busitame short documentary film along amen ledunlo Lason si ingdeng troxike rapho 95 Oscar anu e ke pajir ponalong
India pen angdung kiti angding kilidun ke thom lam arjan pen hini lam arjana no e chepalong dun si India de raphan nong mi van pilo la solong SS Rajamouli pen kabonda pon RRR bu lam arjan pen na tu palunjil original song ano e chepalong dun lo Lapen halapu Kartiki gun service pen kabonda pon lamarjan so The Elephant Whisperers busitami short documentary film anong e chepalong dun si India lamarjan asai kamaphan pirthia dam anong pathi dunlo lapen India phan nong meban pilo International Desk Report Karbiang Long Live Pinia Abirta ke lapon si kangtonik lo dume thagme kurbang thu